38 toujours. 38 toujours. On demande. Non, je suis. D'accord. Mu nzira nta mutwe umeneka. Ndametse. Turameneka. Mugabo ntabwo bishika ngo cyane nkuko mwabibonye twazindutse tuja ku kivi aho twagiye kuraba ivyerekeye ibikorwa byo gukinga ingwara ya Ebola musanzwe muzi yuko iri muri iki gihugu duhana imbibe ca Kongo. Turavye rero muri rusangi ibintu biriko birakogwa kuko aho twaciye hose twasanze abaganga bahari bariko barapima abinjira bava mu gihugu ca Kongo eka mbere n'abava mu Rwanda. Twabonye kandi yuko hari ibintu byo kubandanya dukora na cyane ko nkuko mwabibonye hariho ubuhinga bushashe turiko turazana aho na hariya kuruha twagiye tuzoshiraho kajya cuma mwabonye mu Gatumba kirorosha kuko abantu bararengana bikorohera abaganga eka kiya cuma kandi no kuri kwiwa c'indege kirahari twaratumye kuri ibindi vyuma nkabijya aho tuzogishira hariya kuruhwa twagishira ari Kobero mu Gasenyi mu Kirundo hamwe no mu Rumonge. Ivyo biza gufasha kuko kijya cuma kiratandukanye na tuya twahora dukoresha kuko hoho umuntu agumamwo iyo usanzwe afise ikimenyetso cijya ngwara urashobora kugaruka ukabiraba witonze gusumba tujya tuma twari dufise. Iki naco nuko turiko turagerageza turaba ingene twosahiriza kuko uko twabibonye nuko aha aye abenegihugu muri Kongo baca henshi ntihariho ibikoresho bikwiye na cyane aho abajya bariko barabikora ashobora kwikinga imvura canke izuba aho bashobora utuzu twasugumwe n'amazi. Bajya rero basanzwe bashigikiye Burundi twajanye kugira ngo bonyene baremeye kudufasha kwarugura rero turabe umwe wese ico yiyemeje yuko ari karagikora. Mwabonye yuko bikorwa biriko birakogwa twizera ko mu ndwi zitatu byose bizoba bihari. Ico nicari catumye tuzindukira hariya turi hamwe nabo kugira ngo turabe vy'ukuri kw'ivyo bemeye bariko barabikora. Turizera yuko uku kwezi kwa kane kuzohera ku novuga aho twashize abaganga hashika amasite 22 byose bizoba bihari no kuvuga abaganga bo basanzwe bahari hazoba hariho ahantu bashobora kwikinga imvura canke izuba hakaba hariho ahantu bashobora kwituma kwihagarika eka n'amazi bakaba bayafise.